Chi'n gweld un y gegin i ddechrau heddi, mae Cymru yn erbyn Iwerddon yn y rygbi fory 6 gwlad yn parhau, felly wrth gwrs, bwyd y Gwadeli sy'n cael ei drafod. Felly, y pryd cynta, beth yw eto? Codl, maen nhw'n galw fe. A wy'n mynd credu bod gair Cymraeg amdano fe. Rhyw fath o casrol yw e, defnyddio bwydydd sydd dros ben. Ac, bwyd, tymod, eitha rhad, cysurus, bwyd cysurus. Felly, selsig, cig moch, tato, moron a winwns. Na gyd yw e, bwyd plaen mewn ffordd. Felly, dyna di'r cynwysiad traddodiadol, a dyna di'r bod tro neu di'r samrywiaeth yn gallu bod i'r... Na, dyna'r, tymod, sylfaen y peth. Wedi browno'r, mae'r air yseited, dyn nhw ddim yn browno'r cig, er enghraifft, ac yn jyst rhoi popeth mewn casrol neu desgyl tebyg, ac yn rhoi fe yn y ffwrn ar res isel am gwpl oriau. Ond o'n i'n meddwl, mae'r selsig edrych bach yn ddi-liw, o'n i'n meddwl. Mae'n edrych yn amrwd ydyn, Lisa. Maen nhw fel sy'n nhw'n stemio yn ytrach na browno. Dwi'n fel. So, wedi browno'r un am barod, a 8 selsig gen sy'n fi fan hyn, porc y Kennedy digwydd bod i'r hynna, ond llwch chi ddefnyddio unrhyw beth. Wedyn ni cig moch, felly rhyw 225 gram o gig moch bac heb i fygu, torri hwn yn stribedi, a felly mae hwn yn mynd at yr gymysgedd, wel, y ffripan neu'r casrol neu beth bynnag. Defnyddio'r olew sydd dal dros ben. Defnyddio, fel bod y blas i gyd yn aros yn cadw yn y peth. Ti'n cadw golwg ar y bacwn? Ie, mae'n job yma. Mari, mae dy fi job, dy fi tro fan hyn. Os ti moyn dechrau torri'r morynnen. Iawn. A wedyn ni, just in slices. A fi'n bytha ffysu beth ti siw fi'n torri nhw. Just yn gweud, just ar y diagonal. O'n i'n gweld fyna, o'n i'n dilyn y patro. Na fe, da iawn. Dim pwysau. Mae dy fe. Ie. Syniad pwy ar gael ei helpu fan hyn ar y maes. Mae'n dweud, as i'n neud o'n iawn, di? Ie, yn hollol. Na, mae cilchoedd moron am ryw reswm yn atgoffa fi o cinio ysgol a hefyd o moron mewn tin. Ac dyna pa fe. O hyn mlaen fyddai newid y ffordd fyddai'n torri'r moron. Reit, y winwns fyna, fi wedi torri'r winwns, just 2 winwnsyn fan hyn, a roi fe fyna, fel chi'n gweld e. A just mewn heine. A mae just eisiau browno. Dwi'n bad o'n. Dechrau browno. Oce. A wedyn ni, ti'n moyn torri tytan, den? Os na, trwy mae'r datem yn cael ei thorri. Wel, ar ei hynny'r fel a wedyn ni slices tenau. Ie, na ti. Na, ge, ffrin. O, fel a, ia. Fel a. Reit. Ie, os ti'n mynd yn iawn, ti'n mynd cael blasu wedyn. Dwi'n dychmygu bod eisiau nhw gyd yr un dyfnder mewn ffordd. O, da iawn. Na fe. Dysgu rhywbeth ar un blynydde. Ydy, mae'n cwcan yn dda, wedi'n rhywun preth. Dwi'n dysgu. Dwi'n dysgu. Ie, dysgu. Ers fain ti fod yn ein cyflwyno pan da? Hei, watch it. Reit ta, lle fe hi'n y brwnio yn ymlaen. Oce, lle ni dynnu'r un am asgen. Mae'r crocham yn boeth di. Odi, na i ddala fe. Fi'n mynd i dynnu hanner y mas, a falle beth na fi, sa'n ma ble mae'r camera ar hyn o bryd. So ni'n osod e fyna, a wedyn, be ni'n mynd i wneud nawr yw roi... Ni'n haneru popeth, achos ni'n mynd i wneud 2 heinen. Felly 4 selsigen ar y gwylod. Wedyn ni rewn ni hanner y winwns, wedyn ni ar ei benne. Ti'n bod hwn yn rhysau da, i fe'n bynnag o bobl sydd rownd i'r tŷ, jyst lliosi'r swm tisio de, am cael crocha bach y fwyd i fyny. Pwy sy'n dod draw i'r tŷ. Ie, ar un hanner y moron a hanner y tato. Felly just heine, wedi gweud bod fi wedi codi'r crôn ar y tato. Mae'n gwneud y job yn haws a mae mwy o flas a wrth gwrs chi'n cadw'r vitaminau yn y tato. Wedyn ni, roi tyma bach rhagor. Te gan y gwres ymlaen o'n, si droi off? Na, gallai gwres fy'n off, diolch. Mae'n trystan un. Mae'n llosgu hyn. A wedyn ni, ni'n defnyddio hanner stoc. Mae hwn bach yn wahanol hefyd. Pa stoc sydd ti fyna? O, just stoc lysieol i hwnna. A wedyn ni hanner, o'n i'n meddwl cael fath o naws Cymreig iddo fe. So ni'n disgwyl falle byddai'r stwff di, byddai'r Guinness da ti heddi? Na, dim y Guinness. Sorry, dim y Guinness. Fan o Guinness oes? Ydw, joio Guinness. Ti joio Guinness. Stwt. Wedyn ni, seidi'r Cymreig hwnna. So di hwnna ddim yn draddodiadol, byddai ti ddim fel arfer o'r alcohol yn rhywbeth fel hyn. Ond mae fe'n ychwanegu blas bach. Dwi'n iawn fan hyn, wedi gorffen yn y swyddfa torri? Diolch Mari, diolch yn fawr. Derbynio sy'n gael o dylai di. Wedyn ni, winwns ar ben to, yr heinen ola nawr. Y winwns a'r moron, just gwasgaru nhw, a wedyn ni rynnu, tyma bach o barsli to, na'r unig berlistyn sy'n yna fe. A pupur di.
Wi ddim yn ychwanegu halen, mae dynnu'r cig moch bacwn, mewn ie. digon hat. Odi, ar seltig siwr o So, fod. yn amlwg hwnna'n mynd i fewn i'r popdi wedyn ar baw res ac Odi, pa hyd? 160 nwy rhif 3 am ryw 2 awr. Oce, ie. So, rhywbeth i wneud cyncinio mewn, ni, wel, Ie, bora, lly. yn araf, ond dwi wedi wneud ar res yn uwch hefyd. Dal yn gweithio? Odi, mae dal yn gweithio. Yn wedi Gwych. coginio. Ti'n moyn gweld yr un fi wedi O, gwneud wrth gwrs, ti'n gwybod na. O'n i'n gwybod. O'n i'n meddwl bod hwnna Ie, wedi ie. bod. A ti'n meddwl, gyda'r tywydd ti'n fod os y pwythnos, mae eisiau rhywbeth cysurus i'r rheini sy'n mas yn Iwerddon. Lot o Gymru wedi mynd mas wrth gwrs i wylio rygbi. Ie. Odyn, ac dyw'r tywydd ddim fod yn arbennig. Na, fydd mwy am ynny'n y man dyn ni gyda llaw. Mae Megan, cyflwyno tywydd Esbydrec ymuno ni sôn am y storm sy'n ar y ffordd. Right. Mae clawr yn mynd y banana. Right, gewn ni trial gweini hwn yn weddol dacnus. Fi'n mwyn cweith y siŵr. So, Mae'r podl yma, Nerys, yn fendigedig. Mor gysurus, ond ffein hefyd. Diolch yn Diolch di. Elis.